Ureuëng geujak u haji, seudangkan ureuëng jiran gobnyan ataupun teutangga gobnyan sép brat geupeureulée péng ataupun ureuëng gasien. Teutapi gobnyan geupeukabéh nyak untuk geujak u haji. Nyan kiban haji ureuëng nyan. Adapun daripada nyan, seurupa daripada peurtanyaan nyan cit, syedara geutanyoe di Palestina jinoe teungoh na musibah. Arti jih, membutuhkan sumbangan ataupun peureulée donatur, teutapi geupeukabéh nyan untuk geujak u haji, kiban haji ureuëng nyan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah haji ureuëng nyan teuntang geupeukabéh ata buet keubaikan, buet peukabéh hana göt. Haji geuh nyan masalah mabrur ngon makbul nyan urusan Allah. Huköm ureuëng nyan barô phon geujak u haji, ateueh nama sép syarat ngon rukon geupeubuet di ateueh rukon-rukon haji dan syarat-syarat haji, dan haji geuh nyan sah. Teukeudi kaya geuh ukeue, hana geupeukabéh-kabéh lé, na wajéb jak lom, hana. Ka. Masalah mabrur ngon hana mabrur, nyoe urusan Allah. Maka watée reuncana geutanyoe taneuk jak u Tanoh Suci, baik reuncana peubuet haji maupun peubuet umrah, nyan ada baiknya bagi geutanyoe jak ilée u di sampéng rumoh kalon. Ha, ék peulaén, éh tingkat geutanyoe, na breueh saboh sak, jok. Na boh manok saboh bapeuen, jok. Saboh bapeuen padum boh tu? 30, ka leupah troh saboh. Siuroe saboh. Ya, lagée nyan. Breueh meunan cit saboh sak, jak jok sampoe rumoh. Nyang beutôi-beutôi fakir, supaya taharap bak Allah agar deungon beureukat geutanyoe bri seudeukah, haji mabrur, umrah makbul watée tajak udeb. Ya. Teuma hana geupeureumeun ureuëng sampéng rumoh, nyan peucaya. Kareuna gobnyan kriet. Leubeh utamakan geujak u Tanoh Suci geuh, siat-at geujak u Tanoh Suci. Bahkan bai puléh haji plus 289 juta. Dipersilakan untuk berangkat tahun ini haji plus. Belum beutôi gobnyan, karang jak. Hana geupeureumeun ureuëng sampéng rumoh nyang gasien-gasien. Ék sah haji nyan? Sah. Syarat ngon rukon ék sah? Sah. Ateueh nama sép syarat, sép rukon. Teuma makbul, nyoe wallahu a'lam bissawab. Urusan Allah. Makanya, ureuëng nyang sampéng rumoh kadang na nyang fakir, na nyang miskin, tak jeungoh lagée mantong. Nyoe seujarah nyang menunjukkan masalah geuteurimong haji ureuëng cok sipatu. Meunan? Hana geujak u haji gobnyan, leubeh meuutamakan geujak jok keu ureuëng sampéng rumoh nyang fakir dan miskin. Nyoe teuntang masalah hadis ceurita ureuëng cok sipatu, nyoe untuk geuanjurkan bak geutanyoe adak jeuet meuutamakan beuseudeukah. Kon arti, watée na péng, neuk jak u haji, tumpom keu ureuëng nyang mandum, bék jak u haji, nyang salah pih. Ya. Jangan apa? Jadi, beuna amal. Beuna amal. Insya Allah, nyan berkah. Sekian.